Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue à ce flash d'information de ce jour 20 mai 2024. La gendarmerie de Ouagadougou a démantelé un réseau de trafiquants de courant causant d'importants préjudices à la Sonabel. Depuis 2012, des individus réalisaient des branchements illégaux hors compteur pour alimenter leurs foyers et commerces, entraînant une perte de plus de 16 millions de francs CFA. Trois personnes de quatre ménages ont été arrêtées et seront présentées devant le TGI Ouaga 1. Le principal organisateur de ce réseau serait décédé en 2023. La gendarmerie indique que d'autres branchements illégaux existent encore à Ouagadougou et ailleurs. Le tribunal de grande instance TGI Ouaga 2 a émis un mandat d'arrêt contre l'activiste Naïm Touré. Il lui serait reproché sa participation à des tentatives de déstabilisation du pouvoir. Naïm Touré est déjà condamné à 12 mois de prison ferme pour diffamation de l'ancien directeur général de la Caisse d'assurance maladie universelle, Dr Alfred Ouedraogo. Depuis près de 2 ans, Naïm Touré vit en Côte d'Ivoire. Dans un communiqué en date d'aujourd'hui, Moussa Faki Mahamat, président de la Commission de l'Union africaine, a fermement condamné la tentative de coup d'État déjouée en République démocratique du Congo du 19 mai 2024. Il a suivi les événements avec vive préoccupation et a salué la maîtrise de la situation par l'armée congolaise. Moussa Faki Mahamat a exprimé sa satisfaction que les responsables des institutions soient sains et saufs. Il a condamné toute utilisation de la force pour changer l'ordre constitutionnel dans les pays africains. Et pour terminer, le chef de l'État, le capitaine Ibrahim Traoré, a exprimé ses condoléances au peuple ami et frère d'Iran suite à la mort accidentelle du président Ibrahim Raisi. Le chef de l'État a salué la mémoire de Raisi, le qualifiant de dirigeant engagé pour la défense des intérêts de son peuple. Voilà, c'est tout pour ce flash d'information en français. Sidiki Kabré vous retrouve tout de suite pour la version mooré. Merci. No jula sẽn pisi daar zaabre 7 TV getba pʋʋs la bark sʋgd kɩ ba koɛɛsa wakat la woto ne tɩ na n dɩk n taas yãmba pipi na n wilg yãmb tɩ d wogd kaane zãndarmeri wã yɩɩme n wilg bala tɩ d bãmb yã ne neba paama neba sã ne neba sẽn da zuur kʋʋrã wã yam wẽng woto la b ra mara tũnusda n zuur kʋʋrã wã wotone sẽn yaool n pa tũ sore yaa hal fo 2012 yʋʋmde la nin-bãmbã tʋm tʋʋmã wotone tara b yam wẽngã n kẽedẽ n zuur sã ne kʋʋrã wotone yell b sẽn maana woto b maan tʋʋm ninga me pɛgd le taoor sẽn paamã pʋgẽ a yaa bũmb sẽn na n ta million 15 wotone yaa neba tãabo n leb n paas zaka la b sẽn bãnge nin-wẽnsã sẽn da tar b yamã wotone zuur kʋʋrã wã n tɩ yaool n pa tũ sore dat tɩ Sonabɛl zĩigẽ la b maana b mim rã sã wotone n kẽ tɩ yaool n pa bũmb ninga Sonabɛl la taoor dãmb sẽn kõ sora ye la b wilgame tɩ ned ning menga sẽn lʋɩ taoor wotone tɩ tʋʋmdã maan wotone wã a neda b maana kaalem 2023 yʋʋmde zãndarmeeri wa kell kẽnga taoor n wilgdẽ tɩ bõmb mime tɩ nebã taab me sẽn tar yam wẽnse n zuur koorã b ket n bɛ wogdgo n leb n bas zĩisã tãaba d na n wilgame tɩ de sẽn kell n kẽng ne taoore n wilg yema tɩ tribunal de grande instance wakat 2 dat tɩ bʋkaoor rooga d biisã sebre n wilgdẽ ba tɩ bãmb rata sã ne Nayim Tʋʋre sẽn yaa ned sẽn be nasaar tʋʋm noe tɩ baala pʋsẽ n gomda b wilgame tɩ nin-kãngã soaba ad b tõe n wilgame me tɩ b kẽesa b toogo sẽn yaa tɩ b kẽesa b toogo sẽn tʋʋm ne tʋʋm sẽn na yel n tɩ gũnglg wa sã ne rũndã rũndã naambã pʋga a Nayim Tʋʋre me yaa wilg yã tɩ b ra reng n pagb lame kiu 17 bãns roogo b sẽn da wa n dɩk b sẽn da wa maan yel sẽn pa segde sẽn kẽed ne sã ne Alfred Ouedraogo sẽn wa n be tʋʋm noor ninga b sẽn boond tɩ Caisse d'assurance maladie universelle la del sẽn zems yʋʋmã yiib wotone a Nayim Tʋʋre yaa Côte d'Ivoire la b zoe n tɩ bɛã sẽn kell n tũud ne moon koɛɛ pʋgã na n wilgame tɩ yaa de Union africaine la tʋʋm noorã taoor soab ned a yembr sẽn boond t'a Moussa Faki Mahamate ad b wilgame tɩ bãmb sũur pa noom ne yel ninga sẽn maana sã ne République démocratique du Congo me wã kiuurã sẽn piila wɛ sẽn looga bala beene tɩ n gɛame tɩ na n moẽ dɩk vaal na n moẽ dɩk n zĩnd beene la tʋʋmda vaalame rẽ n some t'a Mahamed Faki wilgdẽ ba tɩ bãmb pa le ra tɩ yel-kãngã buudu a maan sã ne tõnd Afrique tẽmsã sõmba me tɩ na taab n tũ soy nins sẽn segde n wa naamo. Dɩl zabrã koeesa tɩ tɩ baasa la n tɩ sãama koees wilg tɩ tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré ad b rɩka sãa ne pʋʋsem n taas Iran nin-buiidi sẽn tũud neb tẽngã taoor soaba Ibrahim Raisi sẽn maan kaalem sɩlga b sẽn zʋm hélicoptère n da wa n yi b sẽn tʋg n maan sã ne baraza inauguration lebg n wa tẽ n tek n lʋɩ wotone tɩ sabab tɩ tẽngã taoor soab maan kaalem rẽnd so tɩ Burkina Faso tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré b wilgdẽ tɩ b wilgdẽ bala tɩ b ad b tara takre sã ne Iran nin-buiidã fãa gilli. B leb n wilgame tɩ naam ning sẽn maan kaalmã ad yaa naab sẽn da sɩd tar nidg pãnga sẽn na yɩl n tɩ b tẽnga tõog sʋʋga menga. 7 TV getba pʋʋsɩ la bark kʋsgo kiba koeesã sẽn na be nugẽ tɩ tõe n dɩk n taase la wotone.